Allahumma bika asbahna. Alhamdulillahi wa bihi nasta'in, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa alal zalimin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga sold pagali ko sii kano agama Islam. Niya tano sa kano barnamij tano a binadtowan tano sa Allahumma bika asbahna. Kaogiyan i tani kaogiyan, makontong i tani kaogiyan. Pedzebang so senang, sii sa kano oman denggay. Kullun nasun yaghdu, fabayi'u nafsahu famu'tiquha aw mubiquha. Langon o manga taw, tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na kapitan. San sa kontongin sa kano dagmo niya. Inopama o Rasul sallallahu alaihi wasallam sa mana padagangan. Kapendagang, kabeosa padiyan, pendagang, pamasa. Tenin dagangan ini a mapamasa. Ena na gepasin sa kano giya no hari kiyamat. Ontongin. Tenin taw a di ni mapasa i dagangan in. Ena na lapis. So kabasa kano gaya niya, manga sold pagali ko, kapamakot sa kano gebek. Ndaw i katawan a taw a gebek. Migkanotnot a manga gebek a masegagi pahalin o sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mana opama na manga azkar, manga tadem kano Allahu ta'ala. Isa iniya a ped a simba, sii pakaokit sa kano dila no taw. A sii kapangimbeneg sa kano gebek o manosiya. Manga pagali tano, manga pagali ko, manga sold ko sii kano agama Islam. Niya tano hadis sagona na makipantag sa pedtaronan iyan, kapedtaroan iyan sa taw a kapedtaroon iyan a may sayyidul istighfar. Kadtaroon a taw sa Allahumma anta rabbi, la ilaha illa ant, khalaqtani wa ana abduk, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at. A'udhu bika min sharri ma sana'at. Abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u bi dhanbi, faghfir li, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Niya hadis a napanodol i Shaddad bin Aus radiyallahu anhu. Qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayyidul istighfar an taqula, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa ant, khalaqtani wa ana abduk, wa ana ala ahdik wa wa'dika mastata'at. A'udhu bika min sharri ma sana'at. Abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u bi dhanbi, faghfir li, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Qala, wa man qalaha fin nahari muqinan biha, famata min yawmihi qabla an yumsi, fahuwa min ahlil jannah. Wa man qalaha minal layli wa huwa muqinun biha, famata qabla an yusbaha, aw yusbiha, qabla an yusbih, fahuwa min ahlil jannah. Rawahul Bukhari. Aya ba a hadis o Rasul sallallahu alaihi wasallam a pidtaroon in, inibedtowan in sa aya nin ko ngala iniya ba a doa. Kadtaroon a taw, pamagabiten a taw, panademan o taw, nggebeken o taw. Itago na toged sa ginawa nin, na tig iyan a sayyidul istighfar. Pangahoro o manga kapaampon so Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan o. Pangahoro. Aya nin oto maana na kinadtago sa pangahoro na pamana mayanan den ba i gonotan a ipagona siya sa kano kapangeningeni ngka sa ndaw a kanisisitan ngka, na iyonan ngka so niya ba ka sayyidul istighfar. Siya sa kapadtawbat so Allah subhanahu wa ta'ala, iyonan ngka niya ba ka sayyidul istighfar. Siya sa kapangeningeni ngka kano Allah ta'ala kano nasisitan ngka, iyonan ngka niya ba ka ped niya sa kano kapegkatalima o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kano doa o taw. Kagiya na sakop in i pidtaro a kapangalimaban ndo kapagiyatirap a taw sa kano ginawa nin ndo tadem o taw. kapakasagaan o taw sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Pag-ilayn tano ininganin i nasakop a niya ba a manga bitiyara atawa ka niya ba a kadtaron a taw. Topan madtaw i Sayyidul Istighfar, pangahoro no kapaampon sa kano Allah subhanahu wa ta'ala, na da dn opama niyan i monanon kapangahoro sekanin. Topan rais pangahoro na tormba i pd a masga i kalabihan in siya sa kano manga pdtaron o manga taw, atawa ka manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, kadtaron a taw sa Allahumma anta rabbi. Allahumma anta rabbi. Niya ba i Sayyidul Istighfar na kadtaron a taw sa Allahumma anta rabbi. Ho Kadnan ko, na ska man i Kadnan ko. Ptiyakap sa raki. Ptiyakap sa langolangon a nagkaadn a adn iyan do da pn maadn. Ska i namaloy on. Siya sa kano kadilndon in. Na san ska, oto ba i maana na anta rabbi. Ho Kadnan ko, ska i Kadnan ko. Kadnan o langolangon o gigisa a inadn. So kadilndon in na san ska. La ilaha illa ant. Paganay oto na giitiraf ka sa anta rabbi. Na pinasabotan ingka ska, Kadnan ko. Oriyan i maana pidtaron ingka i la ilaha illa ant. Simangkop ka sa ska man ya Allah i pagkadnanan a patot a pdsimbaan ko. Pnggalbkn ko, sa ndaw nggagiya ko pnggalbkn ko siya sa kano manga galbk a ibadah. Apiya ndaw nan oto ba, pagknaan a ginawa ngka sa ta pnggalbkn ngka niya ba. Di ka mangningni sa sako kano Allahu Ta'ala, di ka mapatabang sa kasasako kano Allahu Ta'ala. Na amay ka pagkadnan kano Allah, di ngka pdsopakn i ndaw a pndoan ngka, pdtaron ngka. Kagiya niya ba i la ilaha illa ant, madakl giya di niyan pakasopak on. Arn anto man kapangningni ka sa kobor, arn anto man kapangningni ka sa malaikat, arn anto mangningni ka sa dkn a pangana malaikat, ka ngana setan, sakoto pa. Sakoto pn niyan di kapakay. Iyo kapangningni ka on a maloy. Timbk ka. Tomo oto la ilaha illa anta. Ibadah ini, siya sa ibadah. La ilaha illa anta, siya sa ibadah. Oriyan ini pidtaron ka khalaqtani. Makamana-mana ini pagdamn ka sa ginawa ngka saki na binaloy ako ngka. Khalaqtani. Opama di kinadtaron ka sa khalaqtani, binaloy ako ngka, na ngalimbabaan ka. Na ngalimbabaan ka so Allahu Ta'ala ka. Ska binaloy ka. Binaloy, anda i pinakiran, anda i papakiran, anda i sogo na palitiyarin. Oto ba i kakowa. Tig iyan, wa ana abduk. Aya ngka pidtaron tig ngka, oway, saki na oripn ako ngka. Na linonsaan ngka pn sa binaloy ka o Allahu Ta'ala na aya ngka pn sipat, aya ngka pn oway na oripn ka pn. Dkn a matag pinandarodaya ka ba siya sa lopa. Kna ka pinandarodaya ka oripn ka, anda i sisogo sa rka na pnggolalan ka. Bali pinagi'tirapan ngka na ngalimbabaan ka, pidtaron ngka kano Allahu Ta'ala, saki a binaloy ako ngka, oway pn a saki na oripn ako ngka. Oripn. Katawan i oripn, oripn na pangipdtaron on. Pd sa kano manga oripn ngka. Gamilikan ngka, ndaw i pdtaron ngka, oto ba i kapalitiyan. Da makasopak on. Ka anda i kasopak kon on, na wajib sa raki i parosahan ako ngka, ombaan ako ngka sa opama na kasiksaan ngka sa raki. Ka oto ba i oripn. Na gi'tiraf ka kano Allah subhanahu wa ta'ala. Manga sold pagali ko. Opama niyan kagatago bo sa ginawa na taw, iniya ba a doa, atawa ka niya ba a pdtaron, siya kano mapita, atawa ka siya kano manga mawem, atawa siya kano manga sambayang in, atawa siya kano manga kapdtawbat in, atawa siya kano kapamagagayanayanan in. Tagon in iniya ba manga doa. Ipdtago nin sa ginawa, bangamalan in. Na oriyan nin resulta makaorop sa sorga. Mabatiya taw niyan sa sgr niya ba hadis anto. Khabihan niya ba kapanamal, kapangamag sa kano niya ba a kadtago. Kinadtago niyan anto sa, "Wa ana ala ahdik wa wa'dik." Ndo saki, aya nin ko maana iyan a tig iyan, saki na sii ako kano pasad ngka. Atawa ka wa'dika, inibasad ngka. Ya ahd, saki na sii ako kano ahd ngka. Aya anto ahd, na pasadaan ngka kano Allahu Ta'ala, na muqimun, muqim alal wafa bi ahdil mithaq. Ndawi, inisogo sa ka, sii kano agama ngka, maana opama na sambayang, ndo sa akaw. Kapalitiyaya kano Allahu Ta'ala, na anto ba i ahd muqim, ipnggalbkn ingka anto ba pagali ko. Kapidtagon ngka pagina, itirapan ingka saki na ka sii ako kon, sii ako kano ahd ngka inipibpasadan ta, inipasad ngka saki, nggalbkn ko ini a pnggalbkn ko, tig iyan. Aya ka ba masagagi opama na pdsapaan. Na maraka pdtago a manga taw, pdtago ini Sayyidul Istighfar, inonta di balitiyaan. Pndabot, manga pagali ko. Ipndoa niyan ini a ba, "Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu." Inonta na pnggalbk sa di ngka pdagak sa manga wakto. Pdagak sa manga wakto. Pdsopak iyan so Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Gasopak iyan ini a ba pdtagon, aya niyan ganggoma na pndabotan iyan so Allahu Ta'ala. Ba ino ngka pndabot ngka kano Allahu Ta'ala, giya ini langon a galbk ngka. Wal iyadhu billah. Na kalido sa giya. Ang manosiya na pndabotan iyan so Allahu Ta'ala. Inonta na giya o Allahu Ta'ala. Mapasang iran ka pndabot ngka sa kagiya ka. Na pdtagon ka, "Wa ana ala ahdik wa wa'dik." Ska, tig ngka, muqinun bi wa'dika yawmal hashr. Na ganggora. Na saki, tig ngka, "Wa ana ala ahdik wa wa'dik." Ndo inibasad ngka saki a balitiyaan ko. Makowa na giya sa ginawa ki, bnar namba. Kano giya o hari kiyamat a makatinggoma so pasad. Inibasad ngka san, nggalbk sa maya ba i galbk. Na go sa naraka jahannam. Atawa ka niyan na siya makabtad sa kano sorga. Di nga ini mangilot sa niya ba i galbk, ta ini ti nggalbkn ini, ndo inisogo o Allahu Ta'ala, niyan i resulta na kapiya na namba. Na aya ngka katago sa ginawa, bnar giya ri namba. Sanggoma na ano niya katago ngka. Tig ka, "Wa wa'dika," bnar giya ri, ndo ipasad ngka na mimanggora. Da makongan on. Na anto ba a kinabasad ngka kano Allahu Ta'ala sa toman ngka so galbk. Andawa inisogo niyan sa kapagisiyan to kapalitiyaya tito kano Allah. Ndo katago ngka sa ginawa sa kano giya o hari kiyamat na makointa so langolangon o galbk. Inibasad iyan sa ka makanggay so langon o mapiya, so mawag na makatonay. So di ta kapatotan, makatonay kasiksaan, kasiksaan. So kabalasan na kabalasan. Na aya ngka pidtaw na ndo i magaga ko ya Rabb. Mastata'tu. Ilay no, kinadtago ngka sa mastata'tu, ndo i magaga ko, aya niyan maana, na adn sa kano palitiyaya. Igaganaan kano, dipindi kano taw. Sabap santo na di kapandosan o Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapidtago ngka mastata'tu, ndo i gagaga ko ron. Dalm o inisogo o Allahu Ta'ala sa kano manosiya na da di non gagaga ka. Anto pn inisogo o Allahu Ta'ala na gagaga. Di itago na to sa ginawa i inisogo o Allahu Ta'ala di gagaga. Ogaid na da, sabap sa kano adn ganggora a manga kagobay o badan, kagobay o ginawa, na di ta pakatonay so kawagib o Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na anto ba i, "Fattaqullaha mastata'tum." Anto ba i kinadtago o Allahu Ta'ala sa ikagilek ko so Allahu Ta'ala sa anda i magaga no. Kagiya adn manga timpo a magobay so badan o taw. Adn magobay so akal o taw. Siya sa kano kapanontot iyan sa ilmo. Na apiya ndaw na gasakopan iyan a doa ngka mastata'tu. Siya sa kano kapangagi ngka kano agama ngka. Mastata'tu. Ndaw gagaga ko. Adn anto kasimpitan ako pn sagona, ogaid na pamikayan ko siya kano manga pd a manga timpo, ipnggagaan ko, mastata'tu. Ndaw magaga ko, manga pagali ko, manga sold ko. Mapiya giya na sakop ini niya doa. Di kanin kagiran. Tambo anto na tawi Sayyidul Istighfar. Pangahoon o manga istighfar. Bago ka ndoa, gamit ka niyan, ipangdoaan ka niyan, itago ka niyan, isangkop ka niyan, sa itago ngka giya sa ginawa. Nggebek ka so ndo na sakop, penggebek ka on. Di ka pedsongkang, di ka pedsopak so pitago ngka. Di ka pendaboti so nangaden sa ka. Oriyan o kinadago ngka sa mastata'at. Na tig ka, "A'udhu bika min sharri ma sana'at." Balindong ako sa ka sa kano ndaw a kawagan o binaloyan sa aki. Aren sa kano binaloyan sa ka i mapiya, aren bon sa kano da mo binaloyan sa ka i mawag. Di kena iyan maana oto i binaloyan o Allahu Ta'ala. Ogaid na siya sa kano pitra, kinapamalin o Allah Subhanahu wa Ta'ala na binataran ka sa mapiya ndo mawag. Bali, balindongan ngka i mawag anto. Sa tobay manggebek ngka. A iyon ngka ibawan kano o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasopak ngka kano o Allahu Ta'ala. Toba tig ka, balindong ako, ya Kadnan ko, sa kano kawagan. Bong. Atawa ka balindong ako kano, balindong ako sa ka Kadnan ko, sa kano bong kano manga kawagan a ndaw a binaloyan sa aki. Anto a ispedsangan ko sa ka, na di anto kapakayan anto inggebek ko sa ka Kadnan ko. Inibatayon ngka sa aki, opama niyan a binaloyan ngka. Abu'u laka bi ni'matik. Abu'u laka. Na tig ka, ibagikrar ko. Ibabaliyogat ko. Ibabaliyogat ko sa ka. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Sabap sa kano limo ngka sa aki. Wa abu'u bi dhanbina. Paliyogat ko i di ko opama na nggebeken. Sabap a kandosa ko. Ilay niyo, gasakop iyan. Aya tig i Ibnu Hajar, sa na kena gina maana niyan sa na ba, na adh-dhanbul al-azim al-mujibu lil qati'ah. Lawla wasi' afwika wa jami'u fadlik. Wa jami'u fadlik. Aya tig i kadtaw ni Ibnu Hajar, na manga dosa tig iyan a manga masega gir. Dosa a masega, a aya nin kapatotan na tamparen o Allahu Subhanahu wa Ta'ala i limo nin sa kano oripen nin. Ogaid na sabap sa kano kogaro kapangampon o Allahu Ta'ala, kasamahan o Kadnan, kapamasinsiyan o Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kano oripen nin, na daga so opama niyan i tamparen o Kadnan so limo nin kano oripen. Sabap sa gabekan a manga taw a piyagkatawan nin bo i pendosa sekanin, na ndo ken kapenggebeken nin. A piyagkatawan nin bo i gasopak nin so Kadnan nin, na ndo ken kapenggebeken nin. Penggebek sa manga masega gir a kadosan. Ogaid na toba manga gebekan o mana bo, ka kena bo aya kaaden o Allah Subhanahu wa Ta'ala. So bega so kogar o kanin a pasinsiya. So bega so kogar o kanin a pangampon sa kano manga taw na aya nin kawajiban mito ba irgan atawa ka binasan so lopa. Miber gat. Miber matay so manga taw. Miber masiksa so taw siya pan sa doniya. Ogaid sabap sa kano limo o Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ndo kapasinsiyan o Allahu Ta'ala na di nin penggoyanin oto. Sabap san oto manga sogo ko, manga pagali ko, na bagikeraren ka kano Allahu Ta'ala, sabap kano limo nin a masega gid sa ka. Na bagiltizaman ngka, ibaliyogat ngka, i di ngka sekanin sopaken siya sa kano manga kapendosan ngka. Aya tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan, pitharo ngka tig iyan faghfirli, wa abu'u bi dhanbi faghfirli. Ndosa na manga opama na nggebek ko manga dosa. Na kandosa ko sa ka, na ampon ako ngka Kadnan ko. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Kagiya sa benar-benar man na da a ba nga ampon sa manga dosa, aya tabiya na ska. Aya tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man qalaha fin nahar," tini taw a tagoon iyan ini a masiya sa kano mapita. "Man qalaha minan nahar," bong siya kano, bong kano mapita. Aya niyan maana siya kano kasabangot, sanang, atawa ka siya kano timpo a kambokakat o fajar, siya kano mapita. Muqinan biha, sa ikatago ngka giya sa ginawa. Sanggilaan ngka i masopak ngka i namba. Langon a pitagoon ngka ba niyan, inibasa rngka ba niyan kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagapas ngka i pitagoon ngka, kandon ngka kapanamani ka, kagilek ngka kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanggalebek ngka kano inisogo o Allah Ta'ala. Muqinan biha. Ha? Famata min yawmihi. Pitagoon iyan famata, ika ba? Basta matay ka santo ba timpo. Taman a di ka kasadapan a sanang. Famata. Inamitan o Rasul sallallahu alaihi wasallam sa fa al-aqibah. Automatic a matay ka santo ba timpo. Na qabla an yumsi, onaan a di pan makasagawem, di sembadapi sanang, na fahuwa min ahlil jannah. Na da makaongen seka sa kaorpen ka sa sorga. Subhanallah. Niyan den a kapiya, nas'alullah al-afiyah. Mangni tano kano Allah Ta'ala sa makowa tano ini a ba manga kapiya nan. Famata muqinan biha. Man qalaha fin nahar aw minan nahar, famata min yawmihi qabla an yumsi fahuwa min ahlil jannah. Makaorop sa sorga i taw a panamaran iyan ini a ba tagoon iyan siya sa kano manga pita. Wa man qalaha minal layl wa huwa muqinun biha famata qabla an yusbiha fahuwa min ahlil jannah. Timan a mitagoon on, tagoon iyan ini a ba a doa. Ini a ba a ptagoon siya sa kano magabi, siya pan sa kano di pan makasadap i senang, atawa ka siya kano magabi ren. Na amay ka matay man skaniyan kano timpo a magabi, na qabla an yusbih, di pan kapita, na fahuwa min ahlil jannah, na taw into sa sorga. Kinatagoon iyan man sa fahuwa, fa ba niya ba i, na pakatotoo sa da makaongen seka a piyandaw sa kaorop o taw sa sorga. Temo oto kinamitan sa fahuwa min ahlil jannah. Kagiya na yastahiq, kapatotan iyan i makaorop sa sorga into a taw. Ogaid na aya niyan sorot na muqinan biha, iptagoon ngka sa ginawa. Iptagoon ngka sa ginawa, ilangon a namba i pakikrarn ka nan, iptsangkop ngka nan kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, ari ngka nggebeken. Langon a namba. Ptagoon ngka nan. Ndaw ptagoon ngka, na di ngka pnggebeken. Indaw inisogo ptagoon ngka nggebeken ngka, nggebeken ngka. Kasimba kano Allahu Ta'ala, di ngka italipenda. Ndaw inisapa o Allahu Ta'ala, di ngka sopaken. Anto ba. Kagiya na kami ito manga sold ko. Siya sa kamal. Tanodi no. Siya sa kamal. Na aya den mapiya bnar kamal na matatanggitan ka sa kano giya no hari kiyamat. Kamal di kaotengan, kamal makabinasa sa ika. Ndo ka makiyasa di ka bagotengan. Aya tabiya na shaytan pegkowan sa ika, pedtagapeda sa ika. Da taw a di bebatiya siya sa doniya. Aya den pinakamapiya bnar niyan, aya den kagajompa ta so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matag ka pebatiya, na kaliniyan ka pebatiya ka. Da kena matag ka pebatiya, di ngka kaliniyan i pebatiya ka. Temo oto ba nga malitaw sa manga kamal a shaytani, manga shaytani penggomakarong ka di galini pebatiya. Mabo ka galini pebatiya, aya niyan pangamalan so kamal a isangoli ngka o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niya ba? Na ndo ka gagirkan ka, taw ka. Ini a ba? Pirmaminti ka, siya kano doan ngka. Taw, siya kano manga mapita. Ba pagomani ka, pamakakaliniyan ka bagomanan ngka. Taman sa matatap ngka siya sa kano poso ngka i ptagoon ngka. Da den tahdidan o Rasul sallallahu alaihi wasallam i taw ken sa makatago taw ndaw. Ogaid na siya sa kano kadampon in, kadtakenan in, siya sa kano pamosongan ngka so ptagoon ngka, na aya pan pinakapiya a papagomani ka. Kadoa, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa ant, Khalaqtani wa ana abduk. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Wa abu'u bi dhanbi faghfir li. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma anta rabbi. Allahumma anta rabbi. La ilaha illa ant. Khalaqtani wa ana abduk. Wa ana ala ahdik wa wa'dika mastata'tu. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Wa abu'u bi dhanbi faghfir li, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Oto pn a doa ka sa ndaodoan ka. Rizki angka, tawpik angka, tatap ngka o Kadnan sa kapalitiyaya sa Allahu Ta'ala. Langon doa ngka. Sayyidul istighfar. Oto pn a salawati ka so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ndaw pn san. Gamitn ngka ini sa doa. Gamitn ngka sii kano manga mapita. Gamitn ngka sii kano manga magabi. Seta seka so limo o Allahu Ta'ala. Matay ka kano oto ba magabi, matay ka kano oto ba magmag, na ska ron i taw sa sorga. Niya ba manga kami, manga pagali ko, manga soy ko. Na mabo ka ipdago sa ginawa na taw na aya ngka gkatowan. Sa bnar-bnar imbon. Aya ngka gkatowan. Iyo kano o Allah subhanahu wa ta'ala kapangapat ngka sa niya ba, na sangka bo dn ba patay. Na aya imbon resulta ka sorgaan. Amay ka kaidalipndan ngka ka ngangka sa niya ba kapasagaran ngka sagona, di ngka pn iyangag ka na magpn, na mag na misindaw pn pangatan ngka pn teni taw seka, pangatan ngka pn teni smoyaton seka, kaisoyatin seka, na pano daran smoyaton seka, di ngka rn makangag limampas rmn so mapiya. Oman gay, oman mapita, blampas i mapiya. Niya na kowan ngka sa nakineg ngka. Limampas i limampas. Mana ka bo di mikn sa bokag. Mana ka nakikineg a da gona nin. Matag ngka katawan i sayyidul istighfar, di ngka pakangag. Sayyidul istighfar maya. Di ngka kakineg, di ngka pakangag. Taman sa kano giya no hari kiyamat. Taman sa kapatay ngka tig ka mabo ka na kangag ko so sayyidul istighfar sagona. Na dayo ko kagina mapita. Na makasorga ako. Sndit ngka rn. Wallahi innahu latandamu bihi. Makasndit ka rn. Amay ka da ngka kapanamali na kineg ngka, da ngka nggolawla na kineg ngka, pinasagar ngka bo, na di kna maito i galbk a taw a mu'min. Di kna maito i taw a galbk a taw a mu'min. Taw a balitiyaya kano o Allahu Ta'ala, kna maito i galbk ani, papdsagar ni bitiya. Ndo na kineg ngka mapiya, pakasorga ka sa perogir, pdayon ngka pakasorga ka nin, na ndo ngka rin kapanamalan. La ilaha illallah. Tmbo manosiya na zalimun li nafsih. Bnar talimbotn ka. Pagaginawa na ptalimbotn nin. Katawan nin bo i makagapiya sa ka na di nin palitiyaan. Mapdsagarn. Matgas poso nin. Qasiyatun qulubuhum bi dhikrillah. Matgas i poso. Manosiya. Taman kano giya no hari kiyamat, anda botaan nin so Allah subhanahu wa ta'ala. Taman sa kapatay, iganat siya sa kano kapatay, anda botaan nin kano Allah subhanahu wa ta'ala. Anda botaan nin so Allah. Mangni sa pasar. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun. Na mipdayon a taw a phatay. Niya bo ba ka tig iyan a, di ako ngka pn bagimatay ka sa. Amay bo, magaan bo gir bangnin ko. Pd bo gir bangnin nin kano Kadnan. Kano makapanadaka. Ti, pndabotan nin so Allah subhanahu wa ta'ala. Pitharo o Allah ta'ala sa kano pd a ayat a tig iyan, "Kalla innaha kalimatun huwa qailuha." Na ba ka bkin ptharo nin ba nan a mandm bn anan. Kabotan nin, tig o Allah ta'ala. Matag anan ptharo skaniyan sa nggalbkn iyan a ba dk na bnar. Kabotan. Kapiyanggam pn so oras mambo, sii sa doniya pmbalingan pn. Na di bo dn malitiya. Inonta ptharo nin dn, tig iyan, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Na bo ba kapambalinganan ako ngka sa, di ako ngka pmbagimatay sa gona. Piyamagamagi ka pa asadaka, manadaka ako. Kay na katawan ini sadaka, masga aki pahani. Inonta na di niyan bon, ka kena bon benal into. Ne tanda nin, ne tanda nin, sabotan. Ninto ka kagkomito, ustadz. Panonan to. Na keka sa taw na paralyze. Paralyze man anan a manga taw. Na maboka aren bo akal iyan, na malitiyar. Timpo na da pan siya maparalyze, ijika. Aya niyan dagona. Opama ka tig iyan, paralyze ngka, teberang ka, en ngka nani, lima ngka nani baga, atawa ka saged sa awas ngka na igomai, na tig iyan, itobat ako, itobat ako so Allah subhanahu wa ta'ala. Di ko panganganin iman. Taman sa nanggowa na paralyze sekaniyan. Gona a maparalyze, o di na teberan a lima, atawa ndo sa na mijakit, mito bo mbay karanin. Na ambon so gabek a kasopakan o Allahu Ta'ala. Na ambon so kapagarab sa da katagali. Na ambon so di kapakikineg sa kano manga muhadara. Na ambon so di kabalitiya kano Allahu Ta'ala. Kapedali penda sa wakato. Ya bagian ende manga muharram. Ya bagian ende sopakan o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo karen manga sogo. Magabi, maga pedzagad sa ka. So mapita nangka pedsabangan o so nang pembayaran sa ka. Ina keng sa dagangan. Dagangan ngka ri gabasa. Moli ka o kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, da ontong ngka. Subhanallah, wal iyadhu billah sa manga taw aniya. Amay a ba okit in. Sii ka dakl ini a manga taw a pedali pendan in so inisogo o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kangatawan ini manga mapiya, kakineg ini manga mapiya, papedzakaren in. Kagiya na kami ito manga sold pagali ko. Ya tano kahanda siya, dangi na bagataken ta. Ya ta bo kahanda. Na apiya masakit i kapedao ko sa kano. Na ya bo kahanda. Na di kaw aren isa a poso nga gemedam a kasakitan. Ka aren anto, ya nin pangkagedam a masakit. Ka amay ka dawan ngka sa di masakit na di makagedam. Maito mbay ka dawai sa taw. Amay ka aren taw a di dawai ngka, na aren to di nin pan katawan in, pepenan ngka sekanin. Ogaid, na amay ka siya ngka pokiten sa kasakitan sekanin, na aren anto na iyo nin ba makenal i ginawa nin sa galimban sekanin. Di no ba berampasa, siya kano manga ibadah no, siya sa kano manga gabek o, so ba mejagar a manga mapiya, kanto ba i palitiyaya kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta nanto ba so kakowan ngka sa kano kabarabahagian, ka siya no pahala, iyo sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana maya ba manga perogir, manga simpogir a pedtagon, da isa sa kano danggen o Allahu Ta'ala sa akal, ndo di kengag, sa panon i di nin kengag, madakel i okit a kengag ngka sa, iya ngag ngka niya ba doa, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa ant, khalaqtani wa ana abduk, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u bi dhanbi faghfir li, innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Tambi doa. Kagiya na kami ito, manga pagali ko, basan kano o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya sa kano manga timpo a ba mejagar, tawpikan tano nin sa kalimo, ndo kapalitiyayan, ndo katatap o palitiyayan, ndo ampon o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa da a makawli tano sa kanin. Wa ilal liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma bika asbahna.